programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sekswal, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Sa hardin nga ni Fred Santillan ay nagkausap-usap, nagkwentuhan nga sila kung paano nga ba nakatakas si President Oscar Hidalgo sa palasyo. Ikwinento ni Elizabeth ang nangyari kung saan nga ginamit nga nito ni Ambo ang kanyang kokote upang nga makatakas nga sa palasyo at ang kanyang pera upang sa gayon ay hindi nga sila masundan nito ni Jacob. At dito ay talaga namang hangang-hanga si Elizabeth sa ipinamalas na diskarte nga nito ni Ambo. Hanggang sa maya-maya ay napapansin nga nila na may kakaiba ngang kinikilos nga itong si Fred Santillan at mukhang hindi nga ito mapagkakatiwalaan. Hanggang sa nagkaroon na nga ng kaguluhan at sagutan nitong si President Oscar Hidalgo at si Fred at nagkaroon nga ng agawan ng baril. At dito nga ay nakakuha nga ng tiyempo si Ambo na makatawag dito nga kay Cardo upang nga makahingi ng tulong na tulungan nga sila dahil nga nasa panganib nga ang Presidente Oscar Hidalgo.